Jadi saya akan jelajah nih. Saya taklukkan daerah ini. Saya taklukkan daerah ini. Bukit Sukanagara Resort. Resort. Lesot. Lesot. Wow, tebing. Resortnya di mana kali ya? Mudah-mudahan nanti ada tempat yang enak buat ngadem, buat istirahat saya guys. Wow, manzaranya. Harusnya tadi saya kok videoin ya guys ya, ke bawah ya guys ya. Nantilah pulangnya ya. Nanti pulangnya teman-teman tonton aja di video ini terus ya. Karena saya wow. Masih nanjak terus guys. Tapi nggak tahu tuh nanti di situ no. Nanti sampai situ. Ini nunggu dulu itu truk. Hah? Sampai situ ya. Kita lalu bisa. Yang tanjakan itu kayaknya ke sini nih. Ke kiri. Bener-bener resort ini guys. Bukit disebut bukit ya, benar-benar bukit ini guys.